Ufundo lwencwadi noDumza Maswana. Elogwijo lisikhwebela ekuphulaphuleni inkqubo yethu ethi ufundo lwencwadi. Ukanti ke sicancada phezu kwencwadi yethu esihloko sithi uqabane uAmandla, inoveli ngokubhalwe nguMonde Nkasawe. NginguDumza Maswana ukhwalo, umtshana uMampandla, umzukulwana woNgwali namatshawe, Botani Mzonsundu. Namhlanje ke mphulaphuli siqhaqha incwadi yethu entsha esisisiqendu sayo sokuqala. Masithembe ke okokuba akuyi kuphoswa mihlale, sakuhamba sonke de siyifince. Masiphulaphule. Anidinwe bawo, uba uyazi ukuphinda undibone. Yatsho inkumanda yamapolisa uLieutenant Colonel Nomveliso Somani izamla, ibuncwina, umzimba kuvakala ukuba uyakhalaza. Meko leyo ethe yagwanya ngakumbi xa inqwelomafutha elenqonyela iphuma kwindlela yetha engu-R61 kuba iza kungena kwindlela yegrabile isingise kwilali yazamahlubini kude kufuphi nedolophu yaseCofimvaba apho ikhaya layo lalikhona. Oku kudinwa kungaka kukaSomani intsusa yakho yayisekubeni namhlanje intokazi le oko ibivuke ngonyezi isuka eBhisho apho yayisebenza khona kwikomkhulu lamapolisa ephondo leMpuma Kapa elisezwelitsha, isinge eBhayi ileqa intlanganiso yamagosa aphezulu esipoliseni. Emva koko lo kaSomani engakhange azinike thuba litheni lokuphumla, uphume kwelo Bhayi sele kurhatyele waxhabashela kwakhe emahlubini. Nimva ekhala nje kusezinzulwini zobusuku kwaye udinwe uyimfe. Ngokwendalo uLieutenant Colonel Somani okanye uMadam Mvemve njengoko wayesaziwa ngabahlobo bakhe yayingengomntu uzithandayo intlanganiso, ingakumbi ezimityangampo. Ezakhe intlanganiso, ukutsho ke ezo wayengumhlali ngaphambili kuzo, zazingathathi ngaphezulu kwemizuzu engama-30 ziphele, kuba wayemnqonqozisa nabani na uza kuthetha ukuba angqale ngqo emxholweni, angadwekeshi. Ngelishwa ke leya namhlanje intlanganiso yayichotshelwe ngumkomishinala wamapolisa kazwelonke uGeneral Silas Nduna. Xa ethekelela uSomani kwintlanganiso zonke awakhe wazihamba ngaphambili, leya namhlanje yayitshatshele ngokunambuza. Ngangendlela awayidineke ngayo, kwakungathi angazixhwitha ziphele inwele kwintloko yakhe. uGeneral Silas Nduna wayengumakhwekhwetha kwinkalo zonke zokulwa nolwaphulo-mthetho. Wayeneminyaka engaphaya kwama-60 ubudala, engama-40 kuyo eyichithe kwinkonzo yobupolisa. Kwakubonakala ke futhi ukuba ubafuzile abakubo kuba unwele lonke lwalungwevu, kuquka iindevu, iinwele kunye namashiya la embala. Lo mfo kaNduna wayeliqhula ke elisoloko libalisa amabali ahlekisayo, onke ebalisa ngemibhodamo amapolisa adibene nayo kwimizamo yawo yokubamba iindidi ngeendidi zezaphulimthetho kumaxesha amandulo. Xa umjongile futhi ummamele ethetha, wawungafunga uthi lo kaNduna ayiyonja ikhohlakeleyo yomthetho, ndlela le wayihlekisa ngayo. Kodwa njengokuba uSomani wemjongile ehleli kwisitulo esingasemva apha kule ndlu yentlanganiso, ethatha amanqaku ngako konke kuthethwayo, wafumanisa ukuba uGeneral Silas Nduna lo ngumntu ongangxamiyo futhi ongaphoswa nayiphi inkcukacha yomsebenzi wakhe. Imbali yakhe yayibonakalisa ukuba umkhondo uwulandela oku kwenja izingela, futhi xa ethe wawufumana umkhondo wayengabuyeli mva nokuba ukhokela kubani, nto leyo yayibonisa unobangela ukuba abe kanti ungumkomishinala wamapolisa kunanamhlanje. Mawethu, masibeke umnwe apho, masiphulaphule isiqendu sethu esilandelayo kwixa elizayo. Okwangoku nje masizithabathe ezintambo sizibuyisele kuTsidi Monteiro, umarhadebe omhle phaya eRhawutini, yena ke kuphathela inkqubo emfuleni wothando noxolo. Kamnandi.